Team Zamboanga with 6 on the shot clock. 6 to shoot.